Iti pakasaritaan ti Pilipinas, ti manor ti may sa kadagiti banwar iti gubat. Aging gaan nagbalin nga opisyal ti Philippine Constabulary, iti panawen ti martial law. Nagbalin nga AFP Chief of Staff kan Presidente ti Pilipinas. Nabiringasan pa'y iti awag at tabako. Sukimatan ti biag ni Fidel Ramos, iti parang ni Angel Kim Pengosro. Pasot data ti funeral rites iti panakitabon day di former President Fidel Valdez Ramos kalpasan a pimusay iti July 2022 iti taon na a 94. Maraming salamat sa inyo lahat sa tulong nyo. Alam nyo, mahirap ang buhay sa military. Pero kinaya namin. Tumulong si President Ramos, kayang-kaya niya. Iti pupusay ti sigud a presidente na ipaayan iti military honor ken pamadayaw. Gapo iti naramidan na iti pagilyan. Naitanam iti libingan ng mga bayani. Pinasutan ni President Ferdinand Marcos Jr. ti panakaitabon ti sigud a presidente. 60 years in government service. May sa data kadagiti may panakkel ang naaramidan na iti Pilipinas, kas may sa asoldado, leader ti militar, ken statesman. Ngam siya sino kadi? Ni Fidel Valdez Ramos. Naipas nga iti March 18, 1928 iti Lingayen, Pangasinan. Nagtaod ni Ramos iti pamilya ang nasinged iti serbisyo publiko. Nagturpos iti United States Military Academy iti West Point iti 1950 ken nagserbi iti militar ti Pilipinas. Iti entero a karera na iti militar, isukot na kiranget iti gubat iti Korea ken ti gubat iti Vietnam. Anakagunod kadagiti adu a medalya ken komendasyon para iti kinaturod ken panangidaulo. 1972 naideklara ti martial law na italo ni General Ramos ada daulo ti Philippine Constabulary agingga iti 1986. Amoy pay kadi a second kasi ni Ramos ni sigud a President Ferdinand Edralin Marcos. Ngam nagbalin deto'y akang runaan a personalidad iti EDSA 1. Kadwana ni former Senator Juan Ponce Enrile. I call upon now everyone who is imbued with a sense of justice and respect for the law to disobey the orders given to them. Kalpasan ti EDSA 1, nagbalin at Chief of Staff ken Secretary of Defense. Aginggaan nagbalin ang may kasangapulo ket dua a presidente ti Pilipinas iti 1992 agingga 1998. Nabigbig po iti panangitanduro na kadagiti reforma iti ekonomiya, political stability, ken national akapya kabayatan ti administrasyon na. Ang aking pinakamatagal na serbisyo ay bilang kawal Pilipino. Kaya marahil ay kulang ako sa taginting ng isang orador. Kung iahambing sa mga nauna sa akin sa panguluhan ng ating bansa. Subalit, ako ay nakikiisa sa kanilang pananaw at pangarap. Ang bansang ito'y magtatagumpay. Limatak gapo iti slogan na a Philippines 2000 para iti moderno nga ekonomiya na dagta a foreign investment ken mangsulbar iti kinakurang ti kuryente iti pagilyan. Ti administrasyon nagat na ipadayawan anang pasaya at iti panagtalek dagiti investor ken nangikabil ti pondasyon para iti panagrang IT ekonomiya iti laksid dagiti karit ngainyeg ti 1997 Asian financial crisis. Our strategic framework to establish effective government, of putting our house in order so that our drive for development can begin, we call Philippines 2000. Intuloy mo't ni Ramos dagiti ganwat ti kapya kadagiti grupo dagiti rebelde. Pinirmaan natin 1996 Final Peace Agreement iti Moro National Liberation Front. Pinadagta na pa'y tinegosasyon kadagiti rebelde militar, kandagiti komunista a grupo. Iti politika,
Napingot ti sirmataday di President Fidel Ramos, ang mabailan ti Pilipinas iti kompetensya iti ekonomiya. Babaen daytoy iti moderno awagas ti panagbiag, nga iti agdama, maysa daytoy kadagiti papapigsaan ti administrasyon. Kanayon nalaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim Pengosro,